titha kusimikiza kunena kuti pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025 chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera paja iwo asoto ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi. Anthu amene wawa ndona kuti ngati akuopa ndekuti akuopa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene wandi Arthur Peter Mutharika. Ndeno funso lomwe lumabwera ndona kuti kodi muli ndi umboni wanji. Nkhani yetu imene tikukamba pa ikukhuza ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Tikupeza kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ku bungwe limene la MEC kumaina ndithu kukhale ma MEC commissioners. Ndipo satira kuti kumene kuzipani zimapasidwa ndithu mwayi makatu zipani zikuluzikulu zimenezo. Ndikuti zipani zikuluzikulu ndikuti ndi chipani cha Malawi Congress Party komanso chipani cha Democratic Progressive Party. Amapasidwa ndithu mwayi kuti apereke ndithu mayina akasankhidwe ndi mtsogoleri wa dziko pa nthawi imeneyoyo. Ndoti mayina amene akasankhidwa ndoti amakhala ndithu ma MEC commissioner. Ndi mene zilili padakali panopa ku chipani cha Democratic Progressive Party kuli ndithu ma MEC commissioners awiri kumene koko. Ndi amene azona kuti asankhe ndithu commissioner wina kuti akakwane ndithu ma commissioner atatu. Ndi padakali panopa ma commissioner amene aliko mayina awo ndi Emmanuel Fabiano komanso Caroline Mfune. Ndikuti ndi amene akuyimira chipani cha Democratic Progressive Party ngati ma MEC commissioners. Tikupeza kuti ambiri utsale bwino kuti mbuyo mukunali Francis Kansaira. Ndi pazifukwa zona kuti anapanga resign ndikuti kukapanga ntchito zina ndeti kumene kunakhala ngati ndithu kuli space. Ndipo satira zimenezi kumene azoti ndithu kulembedwe commissioner wina DPP amene akupereka dzina limene mtsogoleri amene amene ndithu kusankha munthu amene kuti akakhale commissioner. Komano nkhani imeneyi ikuonesa zona kuti ndithu yakha ili yovuta kwambiri maka ndithu ku chipani chimene cha DPP kuti asankhidwe munthu. Chifukwa potengera kuti akapereka mayina amene ndithu amakapangidwa scrutinize ku OPC. Ndi akapanga scrutinize zimaoneka zonena kuti anthu amenewo amapezekedwa ndithu ndi chifukwa. Nkhani ndona kuti masiku angapo apitawo ndekuti chipani chimene cha DPP chinapereka ndithu dzina ku bungwe limene la maka ku OPC kuti asankhe ndithu munthu mmodzi. Ndeno munthu amene akasankhidwa apite ndithu akachiyimire ngati MEC commissioner. Ndi pa mayina amenewo dzina limene ndithu linapasa linali la Makiford Somanje. Ndi dzina limene litapita ku OPC ndikuti kumene kwamakhala ndithu ndi ntchito yompanga scrutinize munthuyo kuti ndotani maphunziro ake ndi zina zotero amene ndithu upanga scrutinize. Kumapeto wake ndi pamene zimenezo amapitisa kwa mtsogoleri wa dziko kuti anthu amaja atamuona ndithu munthu zonse zokonera bwinobwino mutha kumupanga approve kuti ndithu apite ku bungwe la Malawi Electoral Commission akagwe ntchito ngati MEC commissioner. Ndi amene wa Makiford Somanje anakanika kudusa process imeneyi. Pazifukwa zimene akunazona kuti bungwe la Nche bungwe limeneli litawachita ndithu kafukufuku amene wa Makiford Somanje anapeza zoti mapepala asukulu awo ndekuti noti anali ndi zofooka zina. Chifukwa mufotokoza kwawo akunazona kuti mapepala amenewa anatenga ndithu ku University of South Africa kamati UNISA. Ndekuti siru zoti katalondola komano akuti ndi UNISA ndithu university yake imene anakatenga ndithu mapepala amenewa. Komano atafufuza amene wanche anapeza zona kuti akuti date imene anapanga issue mapepala amenewo anali ndithu mu chaka cha 2004 kapena kuti 2004 ndi pamene ndithu anapanga issue mapepala amenewo. Komano Anche adapita ndithu kafufuza kumene kuja mu system yawo kamapanga bwanji mwanjira zawo mukadolo wawo anapeza zoti mapepala amenewo ndekuti kulibe kumene koko. Ndekuti tithauna zonoti mapepala amenewo mwina anapangidwa mwanjira ina komano ku university amenewo sanapange ndithu issue mapepala amenewo. Ndi pa chifukwa cha chimenecho ndekuti anapezeka zonoti amenewa sanali ndithu oyenera kuti apite ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuti akagwire ngati MEC commissioner. Kuchoka pamenepo ndithu iwowa aku OPC analemberanso achipani cha DPP kuti munthu amene munatipasa uja ali ndi zofooka izi ndiofunanso mutipase zina lina timpange scrutinize kumapeto kwake tione kuti mtsogoleri wa dziko apange approve. Ndi zina limene linaperekedwa linali la Mayamiko Nkoloma
nde kuti amayamika Nkrumah anayi ndithu tineyo zoona kuti ndikaswiri ndithu kumbali yokhuza ndi za IT. Mkulu ameneyi amagwira ntchito ku Mobas University kalekale kumeneko kumadziwika kuti ku Polytechnic, nde kumeneko ndithu ndi lecture amene amaphunzitsa ma students kumeneko nkhani zokhuza ndi za IT, nde amaoneka zoona kuti ndithu ndikaswiri pa ntchito yake. Nde posatira zimenezi dzina limene litapita ku bungwe limeneli maka ku OPC ndikuti anapanga scrutinize kuti amene ndithu ndokwanira, komano atatenga ndithu mapepala ake kukapereka ndithu kwa mtsogoleri wa dziko amene wati Dr. Lazarus Chakwera kuti apange approve, zinathekadi. Ndipo Lazarus Chakwera anasainira kuti munthu amene apite ndithu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission agwe ntchito ngati Mayor Commissioner wa chipani chimene cha DPP. Tokumbukira ndithu kuti date imene anasainira amene anapanga approve mtsogoleri amene pana ndithu pa 24 July 2025 pamene ndithu anavomereza mkulu amene kuti apite ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Komano zitatero panangotha kanthawi kochepa tinaonanso ndithu kuti kunasinthidwa chikwangwani, nde kuti analembera kalata amene watu ndoti Mayor Chairperson amene watu ndi Annabel Mtalemanja kwauza zoona kuti dzina limene apereka kumeneko la amayamiko likwena zoona kuti amenewa asapitenso kugwira ntchito kumeneko. Nde analemba ndithu kalata ameneyo ndipo OPC amene anasaina ndithu ndi Colin Zamba, ndi amene ndithu anapereka uthenga umenewo kuti amenewa ndithu amayamiko akwena ndithu asakagwire ntchito kumeneko ku MEC. Nde zifukwa zimene anafotokoza akuna zoti iwo ndithu amagwira ntchito ngati kamati public servant kamati civil servant sitikudziwa bwinobwino, komano amagwira ntchito ngati mboma. Nde tino situzoti kadongosolo lake zimayenda motani, komano ndi zifukwa ndithu zimene zinaperekedwa kumeneko. Zimene zinapereka ndithu kodi ndi chifukwa chani kodi munthu ameneyi akuneka zoti wadusa kwina ndi kwina, komano amusayiniranso kena kumapeto wake nkumazasintha kuno kuti amene osali okwanira. Nde posatira zimenezi achipani cha DPP sanatope anaperekanso dzina lina amenewo zina amati Dr. Charles Forger, nde kuti ndithu ndi amene dzina linaperekedwa ku OPC kuti apangenso scrutinize akayang'anayang'ana kuti kodi ali okwanira ndithu kuti akhale Mayor Commissioner. Nde kuno dzina limene litapita kumenekonso ndithu anachita ntchito yawo ku OPC kuchita kauniuni. Nde atachita kauniuni amenenso akuti ndithu alephera sanaduse zokuyenera ndithu kuti apite ku bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission kuti akagwire ngati Mayor Commissioner wa chipani cha DPP. Zimene ndithu zapereka mafunso ochuluka kuti kodi ndi ku OPC akukanika kupanga approve mayina onse akumapezeka ndithu ni mavuto. Nde potenga ndithu zifukwa zimene ku OPC sanapange approve amenewa, zifukwa zake zenizeni nde kuti sizinabwere ndithu poyera, komanso akuchipani chimene cha DPP kuzera ndithu mwa Francis Mphepo anasimikiza ndithu kuti analandira communication kuti amenewa Dr. Charles Forger nde kuti no akanika ndithu kuti apite ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Komano potenga ndi mauthenga ena amene ndithu titafufuza kuti kodi ndi chifukwa chani kodi amenewa akanika, akuti panali nkhani, komano nkhaniyo ndeti tinayesa kuyisakasaka kuti nkhani yake inali yotani, koma sitinayipeze bwinobwino. Akuti anali ndi nkhani mu chaka cha 2016, nde nkhani imeneyo akuti kaena zapita kandi kukhotheka, akuti nde zinapeza kuti kukhotiko komano anapanga clear kuti iwo ndithu anali osalakwa. Nde akungoganizira akuluakulu ena ndithu akuchipani chimene cha DPP kuti mwina ndi chifukwa chake amenewa atani apeza zonoti awakana ndithu kuti agwire ntchito ngati Mayor Commissioner. Zimene ndithu zinaperekanso mafunso ochuluka makamaka kwa akaswiri pa nkhani yokhuza za malamulo amene watu ndi James Kaphale. Iwo ndithu amadabwa kuti ngati munthu anali ndi nkhani komano nkhaniyo ndoti anampanga clear kuti analibe osalakwa, nde kuno chimenecho si chimene ndithu kukhala chifukwa chonena kuti ku OPC awa savomereze amene wakuti apite ku bungwe limene la MEC kukagwira ntchito ngati Mayor Commissioner wa chipani chimenechi cha DPP. Komanso oto amenewa akanidwa amene kuti Dr. Charles Forger amene ndithu ndikaswiri so nkhani yokhuza ndi za IT.
paja amayamiko nawonso nditu ndikaswiri okhuzananso ndi nkhani za IT awaso nkhani za IT zimene zikupereka mafunso kuti kodi amenewa sakuopa kuti akaswiri amenewa akapita ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission sakaona ndithu zina zake zimene mwina zitha kuchitika mwachinyengo ndoti iwo atha kuzika pa mbalambanda. Nde mene zateromo kwasala masiku ochepa chabe kuti anthu apite ku chisankho nde kuti process ngati imene ikayambike nde kuti ndizokayikisaso kuti mwina ungapezekenso zina lina limene lingapite kumeko mukanthawi kameneka ndithu kuti munthu amene apangidwe approve apite ndithu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kagwira ngati Make Commissioner. Mwene maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma popereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chima cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndeo zitha kutifikira mosavuta.